Da ni yn Stratford yn Llundain a da ni angen croesi lôn achos fan'na mae dechrau The Line. Mae yna ryw arwydd bach ar y dechrau yn fan'na, ond ar hyn o bryd dwi'n teimlo bod ni'n ganol lôn a bod o'm llawer yn byd yma. So gawn ni weld fel da ni'n mynd yn y blaenau. Dwi'n meddwl mae hwn di'r cynta. Mae'n edrych fatha cerflun eitha traddodiadol. Ond dwi'n meddwl bod y boi efo mobile yn ei law. So, dan waith gan Tom Price di hwn. Dwi'n mynd i rili clywed am yr artist yma blaen. Mae'n rili mawr, o bell i ffwrdd mae'n edrych yn bach, ond actually yn eitha huge. Ia, mae'n gerflun eitha traddodiadol. Mae wedi cael ei wneud allan o bronze, ond mae'r boi efo iPhone, so dwi'n siŵr os dio allan trio wneud rhyw fath o sylw ar y gymdeithas neu rhywbeth. Dwi'n bod, eitha diflas am hynny, dwi'n gwybod. Does dim byd newydd yn cael ei arddangos yma, dwi'n meddwl. Ia, a we, stwffio. Dwi'm yn gwybod os di hwn yn un hefyd. Mae hwn yn rili traddodiadol fel y cerflun. Ond does dim arwydd efo hwn, so dwi'm yn gwybod. Mae'n lot o sgwennu o gwmpas o. Na, dwi'm yn gwybod os di hwn wedi cael ei roi fel rhan o The Line, achos mae'n deud bod o yma ers 2001. Dwi'm yn meddwl bod hwn yn rhan o'r sculpture walk. Dwi'n meddwl bod ni chydig bach ar goll, neu bod ni wedi pasio un. Bach yn rybys, dweud gwir, achos dwi'n meddwl fod yna bobl mynd allan o'i ffordd i ddod i chwilio am y cerfluniau yma. Dwi wedi bod ar y Highline yn Efrog Newydd, mae hwnna'n rili neis achos ti'n gallu mynd am dro o gwmpas y ddinas. Ond mae'n eitha hir. Mae'n 3 milltir, ond dwi'n wedi gweld cerflun ys dipyn. Da ni wedi cael hyd i'r trydydd o'r diwedd. Dwi'n meddwl mae Abigail Fallis wedi gwneud hwn. Dwi wedi gweld chydig o gwaith o blaen, ond ddim yn y byw, dwi wedi gweld o ar y we a falle. Ond dwi'n meddwl bod y pethau mae'n neud fel arfer yn lot llai. Ond mae hwn rhywsyd yn ffitio mewn yn rili neis yn yr ardal yma, achos bod o'n fatha industrial estate, so... Ond mae'n lliwgar, a mae'n bach fwy hwyl. Dwi'n edrych fatha trolleys o gwylod o fama, a mae'n... fatha rhyw ddarn o bensaerniaeth rili cool. Mae yna rhywbeth amdano fo sy'n rili neud fi isio dringo fo. Ond dwi yn meddwl, os di cerflun y dda, mi wyt ti isio twtsiad yno fo, neu ti isio dringo fo. Dwi weld o. So mae yna gerflun Damien Hirst, cerflun gen artist rili enwog yn ganol nunlla. Dwi'm yn gwybod os di hynna'n rili cool, neu'n rili ridiculous. Mae'n edrych fel teisan. Mae o'n very Damien Hirst, actually. Fedra i definitely dringo ar yma, fydro. Oce, dwi'n mynd i ddringo cerflun Damien Hirst achos sa neb yma ar yr olwy fi. Os dwi'n mynd i jail am hyn, de. Dwi'n siŵr iawn bedio, mae'n edrych fatha sa float sa'ch ni'n cael mewn carnifal neu rhywbeth. Attention, you've been monitored on CCTV. Please climb off the artwork. Oh, shit. Mae hynna'n hilarious. Organa di hein, actually. A fat, a blew, am y lliwgar. Ag hwn ydy'n ffefryn ni. Ond mae jyst yn biti bod yn ganol nunlla, does neb gallu weld o. Y peth gorau amdano fo ydy gymaru efo'r cerfluniau eraill dwi wedi weld. Bron bod o wedi wneud hwn dim ond lle mae o. A mae jyst wedi roed o yma, lle mae'r lleill ella wedi cael ei cysidro chydig bach mwy. Mi fyswn ni'n hynod o siomedig swn ni heb gael gweld hwn ar y diwedd, achos da ni wedi bod yn cerdded ers oriau, mae'r arwyddion yn crap. Ella na i ddod yn ôl ryw ddwrnod efo map gwell. I fod yn deg, da ni mond yn mynd hanner ffordd, mae yna 2 milltir ohono fo, a mae'n gorffan wrth yr O2 Arena. Os da chi licio mynd am dro, dawch da.